Köögi planeerimine on paras pähkel ka kogenud sisekujundajale. 25-aastase köögikujunduskogemusega Sirje Kadalip jagab oma tõekspidamisi juba 8 aastat toiminud isikliku koduköögi põhjal. Sirje kodune köök on pea 10 aasta taguste otsuste ja võimaluste peegel, valmistatud idemas ja ei ilmuta praegugi väsimuse märke. Esmatähtsaks pean ikkagi funktsiooni. Ilus köök, mis ei toimi, on minu meelest ikkagi mõttetu. See ei tähenda, et köök ei peaks ilus olema, loomulikult. Aga kui seal on ikkagi probleemid toimimisega, siis ei ole see perenaine, kes seal toimetab, ikkagi õnnelik. Ja võib-olla ongi hea rääkida iseenda köögi põhjal nendest asjadest, mida ma köögis tähtsaks pean, sest siin ma olen ju kõike seda rakendanud. See köök on juba 8-9 aastat siin toiminud. Ma arvan, et ta peab ilusti vastu ka tükk aega veel. Köögi juures ongi hea, kui see lahendus on heas mõttes aegumatu ja loomulikult on materjalid, mis määravad selle kaua, üks köök vastu peab. Kui köögi projekteerimist alustada, siis ma alustan ikkagi põhiplaanist funktsionaalsest planeeringust. Ja oma köögi projekteerimisel olin ma päris keerulises seisus, sest siin oli avatud elutoa poole ette nähtud valammu ja külje peal pliit, kuhu oli ka siis ventilatsioon ette nähtud. Aga mina väga kindlalt eelistan pigem seda, et elutoa poole on näha pliidifront, mis on üldjuhul ikkagi puhtam. Kui siin ka mõni pott podiseb, siis see ei ole ju ebaesteetiline. Aga valamu juures ikkagi on olemas nõudepesuvahendid, käepesuvahendid, mõnikord ka pesemata nõud, et see võiks olla elutoa suhtes kuidagi varjatud. Ja nii minu esimene ülesanne oligi leida lahendus. Pliidiplaati tuua on ju lihtne, aga siia peab kaasata oma ventilatsiooni. Selles köögis me lahendasime niimoodi, et me tõime ventilatsiooni jaoks ikkagi laesaki. Laesaki sügavus on pool ülemiste kappide sügavusest. No täpselt nii palju, kui see ventilatsiooniloht siis vajas. Mulle meeldib lahendada laesakid nii, et nad on seinast seinani. Et siis nad on täiesti märkamatud. Ja nii me saimegi tuua ventilatsiooni siia pliidi kohale ja vee liigutamine oli juba palju lihtsam. Kui planeeringust rääkida, siis köögi juures on kõige olulisem tööpinna pikkus. Et oleks piisavalt pinda külmiku kõrval, kuhu asjad panna, et oleks piisavalt pinda valamu ja pliidiplaadi vahel ja on ka hea, kui oleks nurk, kuhu saab panna köögimasinad. Mikro võtab päris palju ruumi, röstrid, võilevagrillid, et nad oleksid niimoodi eest ära pandavad, et see aktiivne tsoon jääks vabaks. Ma pidin pikendama kunstlikud köögiseina, sest selle planeeringuga, mis oli projekteeritud see korter, ei oleks ära mahtunud normaalset vahet siia külmiku ja valamu vahel. Pliidi osas on mul natuke ebatavane lahendus, mul on 3 plaadiga pikk pliidiplaat. See oli sel hetkel minugi jaoks selline uudne leid, tavaliselt on pliidiplaat ikkagi selline ruut ja siis inimene toimetab ühel või teisel pool, aga mina kasutan väga aktiivselt seda 20 centimeetrit siin pliidiplaadi ees, kus ma just saan lõikuda ja ette valmistada. Üsna väikse köögi juures püüdsin ma võimalikult palju teha otsuseid, mis aitaksid mul seda ruumi ikkagi võita ja seetõttu olen ma pannud siia kompaktahju, kusjuures selle maht on piisav selleks, et siin ära küpsetada kanad, mis iganes lihad ja koogid, aga ta läheb ka kiiremini soojaks ja sellega ma võitsin terve suure sügava sahtli siin all. Tõmbad selle kõigepealt lahti, et see on lisamaht suurte asjade jaoks ja see on siis see plaadisahtel, see on tõesti õnnistus. Alumine osa, mina eelistan maksimaalselt sahtlitena. Väga armastan ma maitseainete sahtlit, mis on pliidi lähedal. Maitseainet on siin reast nagu väiksed sõdurid, ma näen, mis siin on, mul on hea võtta. Maitseainet ei armasta valgust ega niiskust, ei ole mõtet hoida lahtistel riiulitel. Järgmine teema on ülemised kapid. Selles köögis ei olnud see sugugi lihtne lahendada. Kuidas võita ruumi juurde ülemiste kappidega? Standard sügavus ülemistele kappidele on 30 centimeetrit. On väga lihtne võte. Mina kasutan üldjuhul 35 centimeetri sügavusi ülemisi kappe. Need on ka siin. Täiesti piisav ruum on siin inimesel, midagi ei jää pea ette, aga ma olen jälle natukene võitnud kapi mahus.
Selleks, et need ülemised uksed oleksid eriti vastupidavad, valisin ma siia natuke ebastandardse materjali, see on laminaat. See materjal on nii tugev, et ta kannatab ka tööpinnaks olemist. Üldjuhul siin võiks olla vabalt värvitud uksed, aga tegin otsuse kallima materjali kasuks, et see püsiks ajas. Täna pakub Idema veel tugevamat laminaati, millelt ka kriimud kaovad. Abet Polaris. Materjal sobib nii töötasapinnale kui ustele. Standardkõrgus ülemiste kappide alguseks on 50 cm tööpinnast. Ja üldjuhul ongi see selline väljakujunenud üks mugav kõrgus, kus inimene toimetades kõige mugavamalt asju kätte saab. Selleks, et need omavahel ei istuks imelikult, jätsime need ülemised frondid omavahel lahku. Aga siin nurgas ei saanud kasutada tavalist kapiust. Siis ma lahendasingi selle ruloustega, nii et seda üles tõstes ei jää uks kuskile kinni. Ruloouksi võib katta mis tahes laminaadiga. Valikus on tõeliselt efektseid maailma tippdisainerite poolt kujundatud mustreid. Sageli kasutatakse ka puitimitatsiooni, kuid Sirjele meeldivad just neutraalse välimusega laminaadid. Minu eesmärk oli, et see oleks võimalikult vähe köögilik ikkagi. Elutoas avatud köögid üldiselt on parem, kui see köök sulab elutoaga sujuvalt kokku. Sellepärast ma eelistan ilma käepidemeteta kööki, nii et siin on alumine front on lahendatud profiilkäepidemetega. Ja miks ma seda veel väga armastan, see profiilkäepide on metallist ja ta kaitseb seda kapi ukse ülemist serva ülihästi. 8 aastaga, ma arvan, siin märjas tsoonis oleks selle ukse ülemine serv juba natuke kannatanud näoga. Aga see metallist serv on väga lihtsasti käsnaga puhastatav ja peab väga-väga kaua vastu, nii et ta pikendab selle ukse eluiga kindlasti. Tööpinna materjal on väga oluline, sest et siin toimub ju põhiline toimetamine. Valisin Kerroki. Tänu sellele sain ma endale need sisse ehitatud valamud, nii et see tööpind on ühes tükis ka valamu. Ja veel üks hea omadus, mis siin on see, et ta kannatab kuuma. Ma võin panna kuuma poti ükskõik kuhu kohta. Oluline aspekt köögi juures on tööpinna valgustus. Tänasel päeval kasutan ma kõikides köökides kapi põhja alla LED-riba. Kui mina oma kööki tegin, ei olnud leedid veel nii enesest mõistetavad, nii et valamufrondis on mul kappide taha jäetud 5 cm vahe, seal on distantsklotsid, nii et siia taha mahtus ära luminofoortoru. Ma väga eelistan sellist ühtlast üldvalgust. Mulle isiklikult ei meeldi kappide alla süvistatud halogeentäpid või ka leeditäpid. Et mulle tundub, et see tööpind peaks olema ikkagi ühtlaselt ja hästi valgustatud. Mulle meeldib, kui käsnad ja asjad on natuke peidus ja siin väikses valamus ma hoian siin pigem käsnu ja et nad ei oleks siin päris põhjas ja need pisikud, mis mul ikkagi siin elukaaslasteks on, ei paljuneks, siis ma kasutan siin ühte kuuma alust, mis on metallist ja see käsn on siis nagu õhus ja ei kogu enda alla niiskust. Minu suur lemmik on siin segisti. Tamixa Ark on see segisti nimi, et Tamixa pole mind küll üldse palganud müügiagendiks, aga ma tõesti olen selle segisti andunud fänn. Ma ei tea ühtegi segistit, mis oleks nii funktsionaalne. See kang liigub üles alla. Tavaliselt ongi dilemma see, et väga kõrged segistid kipuvad pritsima. Madalad segistid tekitavad olukorra, kus näiteks vaasi on väga raske täita või kõrget potti, siis see segisti nüüd liigub üles alla maksimaalselt. Teiseks ta liigub ümber oma telje. Ma võin ka pööratada ümber niimoodi, et see on vasakukäelise positsioonis. Siis lisaks sellele liigub tal see ava, nii et mina võin seda segistit kasutades puhastada kõik mõlema valamu augu nurgad ja ma ei vaja väljatõmmatavat duši, mis on tavaolukorras see lahendus, kuhu siis jõutakse, kui on 2 valamut või pikemad abipinnad. Mulle meeldib see, et see ots ja ka see kang on siin kummised, et märjale käele on nad mõnusad, turvalised ja käsi ei libise. Seda on olemas ka üleni kroomisena, on olemas ka efektse punase
punaste otstega, minule meeldis see must ots, nii et see on minu suur lemmik. Ja ma ei valeta, et ma iga päev, kui ma seda kasutan, mõtlen, et oi, kui õnnelik ma olen, mul see segisti on. Siis veel üks teema, mis perenaistel tihti tuleb, kui kööki projekteerida. Küsivad siis, kui me teeme siis profiilidega köögi, nagu Sirjele meeldib ja üleval ei ole käepidemed. Ja siis küsitakse õnnetu näoga, et aga kuhu ma siis oma rätikut panen. Ja ütlen ausalt, mulle tõesti ei meeldi rätikukapid, mis on alumises frondis. Kui ta on uksega kaetud, siis ta ei toimi, sest niiske rätik see sees ei kuiva. Kui ta on lahtine, siis ta on nagu välja löödud hammas köögifrondis. Üks lahendus on see, et on see paber, kuigi see ei ole lõpuni lahendus, rätikut on ikkagi vaja. Aga rätikute jaoks ma kasutan nüüd külmiku külge. Minu õnn on see, et see külg on siin elutoa poolt peidus ja see on üks selline vahva nutikas nagi. Teda toodab Sakk, kes teeb väga ilusaid roostevabast köögitarbeid ja vannitoatarbeid. Aga mis on selle nagi eripära on see, et kui see rätik siia nüüd vahele tõmmata, siis kuivatades see rätik ei kuku siit maha, mis tavalise nagi puhul alati juhtub. Prügikasti süsteemi juures mina alati eelistan välja tõmmatavat varianti. See teeb ikka väga mugavaks igalt poolt siia viskamise, kes kuidas sorteerib, see on juba ise küsimus, aga lisariiul selle kohal annab hea võimaluse hoida neid prügikotte, ka harja ja kühvlit. Kahtlemata tavaline värvitud sein kaua vastu ei pea, ta muutub ikka kinetuks, siin on rasapritsmed, siin on veepritsmed. Et üheks suureks lemmikuks on mul alumiiniumpind. Alumiinium mõjub kerge ja õhulisena, ta ei too siia uut värvi ja ta muudab kuidagi selle seina kaugemaks minu jaoks. Tagaseina võib panna klaasi, kivi, laminaati, aga midagi seal ikkagi peab olema, et see pind oleks lihtsamini puhastatav ja eks ta on ka päris suur pind, mis tervikus kaasa mängib, nii et selle valikute tegemisel on see üsna keerukas. Kas sinna panna mingi rõhk või sulatada ta kokku. Väga ilus variant on, kui tööpind ja tagasein on näiteks ühest materjalist. Tihti teeb see lahenduse kallimaks, aga ta ei tee seda köögilahendust iga kirjuks. Täna soovitame kõige vastupidavamat metalliksarja. Üsna köögifrondi sees või lähedal on söögilaud, natukene ebatavalisest materjalist söögilaua kohta. See on nüüd tehiskivi. Samas ma tahtsin, et söögilaud annaks mulle võimaluse lisapinnana, et ma saaksin siin ka piparkukke küpsetada, tainast rullida. Parima ülevaate Idema tänastest ideedest ja lahendustest saab siiski külastades Idema salongi. Kohapeal on võimalik kõike lähemalt vaadata ja katsuda ning isegi proovile panna. Sedasi saab valida endale sobiva stiili ning materjalid.